Que diga algo, me muero. Si no hablo en 2 segundos, le saco el tema de la comida. Es mucho mejor que hablar del tiempo. Estaba buena la comida, ¿verdad? Sí. Sí. Buenísima. Tú sí que estás buenísima. Sí. Es que la comida japonesa es muy ligerita. Parece que comes como caramelos. Sé que piensas que no soy lo suficientemente hombre como para comer con palillos. ¿Tú vives solo? Sí, normalmente sí. ¿Por qué habré dicho normalmente? Es este portal. Perdona, es que acostumbrada a la ambulancia. Yo tengo una teoría. Si te obligan a comer repugnante pescado crudo y después estrellan tu cabeza contra un cristal, ¿eso no es amor? Ya nos veremos. A pesar de todo, aquella noche batí un récord. Soy el hombre que durante más tiempo ha conseguido reprimir las ganas de vomitar. 47 minutos y 24 segundos. La segunda noche todo marchaba como la seda, hasta que apareció la anaconda dispuesta a humillarme. Bueno, la verdad es que yo tengo el mismo problema que la anaconda. Una especie de gigantismo fálico. ¿En serio? ¿Pero cuánto tiempo? Mira, qué casualidad. Justo hace un minuto estaba hablando de ti. Y de tu mote. Vaya, veo que sigues igual que siempre. Estás más guapa que nunca. Déjame que te bese. Aquella noche lo habría dado todo por ser el anaconda. Cachando perdido, rubia. ¡Cómo me gusta tu polla! ¡Cómo me gusta tu polla! Y a mí. Al día siguiente llegó mi oportunidad, pero la anaconda y mis propios dibujos habían dejado el listón demasiado alto. Me consolé pensando que las buenas esencias se guardan en frascos pequeños. Y estoy seguro que esa noche yo tenía el más diminuto de los frascos.